Inpon fonda ni Pedro idi natai. Nagdiritso ti kararwana ijay impirno. Araray, ish! Halo, Wah, aksasaw nga kalding mo. sa anak nga kalding, siak ni Satanas. Ahya, Makitang jetalo nga kwarto ijay. wen, kwarto 1, kwarto 2, kwarto 3. Agpili ka iti kayat mo nga kwarto nga papanan. Dita ka nga mapanis tama di dagiti inar aramit mo. Forever. Mabalin ba nga siripak pay tapno amok no anya nga punishment ti piliek? Mabalin. Umay ka. Surutan akta apan ta siripen. Nakita ni Pedro ijay kwarto uno nga ada may sa lalaki nga nakakadena ken lamlamesan da iti danom nga magapo iti host. Madik ditoy. Ditoy ngay. Nakita ni Pedro nga ada ti malatlatigo nga obet ijay kwarto 2. Madik ditoy. Nakita ni Pedro ti may sa lalaki nga madildilpatan ti niples na iti napintas nga babae nga dakkel suso ken obet na. Wow, ditoy ti kayat ko. Forever. Okay. Hoy, sika nga babae. Isardeng mondeta. Adan ti sumukat ken ka. Aniya? Iw. Hai salamat, maka inanaen ti dilak.